Wih, hehe, lihat di sini teman-teman, banyak sekali tumpukan warna biru. Wah, ini ada keranjang. Mari kita lihat dulu. Wah, berlumpur sekali. Wih, hehe, mari kita kumpulkan dalam keranjang ini. Wah, wih, sangat berlumpur. Wih, wah. Wah, bulat-bulat, besar sekali ya. Wih. Wah. Ini yang terakhir. Oke. Mainannya sudah kita kumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Tadang, lihat teman-teman. Di sini kita bersihkan ya. Sudah menemukan air bersih kita. Wah, langsung kita gas bersihkan mainan berlumpur. Wah, warna biru. Wah, lihat ini tembak-tembakan mainan. Mantap. Wah, ini school bus. Wah, yang ini pesawat terbang. Keren sekali. Wah, ini apa ya? Wah, yang ini perisai Kapten Amerika. Mantap. Wadidaw, yang ini truk tangki. Nice. Wah, yang ini truk sampah. Mantap. Wah, yang ini mobil balap warna hijau. Wah, ini besar sekali. Wih, hehe, ya ini motor balap. Wah, kencang sekali. Gokil. Wah, ya ini truk molen. Wadidaw, ya ini mobil bus telolet.
Wah, gokil. Wah, yang ini tank baja tempur. Alat bantu perang. Mantap. Wadidaw, yang ini kereta api. Wah, tersangkut. Wih, hehe. Yang ini pesawat terbang. Shoo. Wah, yang ini forklift. Wah, ini beko eskavator. Mantap. Wah, bus Tayu. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Ini yang terakhir. Keluarlah mainan karakter Spider-Man. That's so fast, Metal Brain. Widih, gokil sekali. Oke, mainannya sudah kita bersihkan semua. Nah, untuk video hari ini cukup sampai di sini. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.